Rosjá þessa mynd, Empties, eftir tjekkneska leikstjórann Jan Sverak. Segðu mér svolítið frá henni. Já, þetta er nú mynd sem að flestir ættu að sjá, sérstaklega þeir sem eru komin svona efri árin, því þetta gefur okkur góða hugmynd hvernig má lifa lífinu eftir að maður er komin eftirlaun. En þetta er ekki síður fyrir þá sem að eru enn til þess að gera ungir og eru líta fram til þess að verða eldri menn. Þetta fjallar kennara sem fer á eftirlaun og stað þess að setjast í kyrð og ró í helgan stein, þá fer hann að vinna ýmis konar störf. Það sem að reynist að vera svo mikið um persónuleg tengsl. Þetta er ekki störf sem er sérstaklega hátt metin í samfélaginu, en þeim er nátengdir er þeir við annað fólk. Og ég held að allir sem sjá myndina geti samsama sig með því sem þarna gerist. Þannig að ég sé það að allir færu brosandi út af þessari mynd. Trúar og siðferðisleg, sástu eitthvað af því í myndinni? Það var nú líkast til, sko, hún hafði sterkan siðferðilegan og trúarlegan tón. Það var augljóst að í vanda sínum þá sneri fólk sitt til kirkjunnar. Það voru myndir að því ymmit við bæinn og það voru annað líka að faðirvorið var þarna áberandi tótt og ekki neitt svona kasta fram, heldur koma þeim svo eðlilega fram sem partur af hverjum hversdagslega lífi fólks.